peningum vinna. Ég fyrir vonandi bara að hækka hérna, bara að hækka hérna. Þú er ekki lána lánana, sko. Það er ekki spurning. Já, já. Já, og svo hættum við það. Þetta var hættum við það. Facebook. Þetta er vídeo. Það var ég ekki búinn að sýna þér, varstu ekki búinn að sjá vídeo út í garði? Nei. Varstu ekki búinn að sjá það? Nei, ekki vídeo, því ég kom niður tröppunum. Já. Nei. Ég var að sýna þér það. Maka, til hafningi um daginn. Já, ég veit. Til hafningi um daginn. Takk að fyrir það. Þetta er vídeo, maka mín. Og ég ger slarpa þú að mamma út slæðum bakinu. Nei, nei, nú. Ég ætla að hafa dæma. Ammali spönnin, bæði. Já, ég gert þetta nefn.